די גמרא זאגט אין ברכות ז', אז משה רבינו האט געבעטן דעם רבונו של עולם הודיעני נא את דרכיך, זאגט די גמרא וואס איז געווען די שאלה מפני מה צדיק ורע לו רשע וטוב לו, וואס איז געווען די תשובה אין פרשת כי תשא ויאמר ה' הנה מקום אתי ונצבת על הצור. הנה מקום אתי, וואס איז טייטש הנה מקום אתי? קום ארויף אויבן, פון אויבן וועסטו עס פארשטיין. הנה מקום אתי, נאר די 45 נשמות פארשטייען. א קאר פארט דא אויפן כביש, קען ער, ער ווייסט נישט וואס דא טוט זיך, א פקק, א פליגער זעט פון אויבן, זעט ער אלצדינג, דעם גאנצן מאפע, זעט דעם גאנצן מאפע, ער זעט אלעסדינג. ער זעט אלעסדינג דא, אונז דאס איז דאך א, די רבונו של עולם האט אונז דא געגעבן מיט א טעסט, אבער נישט סתם א טעסט פון אמונה וואס איז די ערשטע זאך צו פארשטיין דאס איז די בורא כל עולמים. דא איז געווען רבי מאיר'ל אמשינאווער דא אין ירושלים אין בית וגן. ער איז געזעצן אמאל שבעה, האט זיך אויפגעהויבן פון די שבעה, האט ער מיטגענומען, האט ער גענומען זיין גבאי, האט געהייסן רבי יעקב ביגלאייזן, האט ער אים ארויסגענומען האט אים געזאגט, דו ווייסט, ביי אונז האט מען זיך געפירט אז במשך'ן שבעה נישט ארויפברענגען קיין קאניאק לחיים אויפן טיש, נישט ארויפברענגען קיין קאניאק לחיים, אבער אזוי ווי מען הייבט זיך אויף פון די שבעה, גלייך האט מען ארויפגעברענגט קאניאק לחיים, גלייך נאך די שבעה. זאגט ער אים, דו ווייסט פארוואס? ווייל מען זיצט זיבן טעג אויף דער ערד, זיצט מען און מען זאגט ס'איז געשען פון דעם, ס'איז געשען פון דעם, א שאד ווען ער גייט נישט דארטן וואלט ער נישט אוועק, נעבעך, איי איי איי, ווען ער גייט נישט דארטן וואלט ער נישט אוועק, צו א צווייטער זאגט ווען ער מאכט נישט די operation וואלט ער נישט אוועק, א צווייטער זאגט ווען ער פארט נישט מיט דעם באס וואלט ער נישט אוועק, ווען ער גייט נישט דארטן וואלט ער נישט אוועק, האט ער געזאגט מען זיצט זיבן טעג אויף דער ערד און מען פילט אן די קאפ מיט אפיקורסות, פאר דערפאר, זוי ווי מען הייבט זיך אויף פון די שבעה נעמט מען שנעל א קאניאק, א שארפער קאניאק צו אויסשווענקען די מח פון דעם אפיקורסות און מען זאגט שהכל נהיה בדברו, ס'איז נישט ווייל ער איז געווען דארטן, נאר ווייל ער האט געדארפט גיין פון דער וועלט דערפאר איז ער אנגעקומען דארטן. דאס איז דער ערשטער אמונת איתן פון א אידן, דער ערשטער אמונת איתן פון א אידן, ווער רעדט וואס ס'דרייט זיך ארום אזויפיל הונדערטע הונדערטע מעשות פון השגחה פרטית וואס דא איז געווען בתוך די מינוטן. הונדערטע מעשות אין אמונה וואס מען זעט ווי דער רבונו של עולם האט ארויסגענומען אזוי ווי א טוויזעס, א פינצעטע, א טוויזעס, ארויסגענומען דער וואס איז געשריבן געווארן ראש השנה, וואס מענטשן עפעס פירן פון אמונה, א ביי רב דרב איז געווען אין מירון, איז דארטן געווען א אינגערמאן, א חשוב'ע אינגערמאן דא פון ירושלים, ער האט דערציילט ער איז דארטן געווען אין דעם שטופעניש, ער איז געווען אין דעם שטופעניש, און פשוט ער האט א שיך, ער האט באוויזן דעם שיך, וואס איז שוין צוויי וואכן ס'פאלט אים ארויס פון די פיס, ס'פאלט אים ארויס. און ער דארט אין דעם שטיבל, נישט שטיבל נישט, ס'איז אים אזוי ארויסגעפאלן פון די פיס, האט ער געוואלט פשוט ס'זאל צוריק גיין אין די פיס, האט ער געגעבן א שפרינג כדי די שיך זאל אריינגיין, ווייל דארט נישט געווען שייך אריינצולייגן, ס'איז דאך געווען אזוי, האט ער געגעבן א שפרינג, ער האט געגעבן א שפרינג, און די צוריק האט ער שוין נישט געקענט גיין, ווייל ער האט שוין, ער האט שוין, ס'האט ער, ער האט שוין געריטן אויף זיי, אונטער א גן ערך חיים אויף זיי, און פון דעם האט ער געאטעמט, האט ער מיר געזאגט אזוי. ווען איך מאך עס איין מינוט שפעטער וואלט איך עס שוין נישט געקענט מאכן ווייל איך וואלט שוין געוואלט צושטיקט מיט זיי צושטיקט מיט זיי. איין מינוט ווען איך מאך עס איין מינוט פריער וואלט איך צוריק אראפגעפאלן צו זיי וואלט איך אויך דערשטיקט געווארן. איך בין נאר געווען אויפן מינוט האב איך עס געמאכט. פארוואס? ווייל צוויי וואכן דרייט זיך א שיך א שיך ער ווייסט נישט ווי די שיך האט צוטון מיט דעם צוויי וואכן. מען פארשטייט וואס דא טוט זיך, וואס מען זעט דא ווי דאס דא דרייט זיך אזעלכע הונדערטער מעשות וואס דאס איז דאך נאר. זאגט מען נאך א זאך, מען זאגט אז פרייטאג פארן זמן האט ער געזען ביי זיך אין קערפער דא אונטערן אגן ער האט געזען שווערע סימנים פון דעם ער האט זיך געגעבן א שפרינג און ער האט אזוי שורר געווען אויף די בוך אויף דער אנדערע חברה האט ער געגעבן ער איז געלאפן הצלה דארטן וואס דאס מיינט די סימנים האבן זיי אים געגעבן א באקוק האבן זיי געזאגט דו האסט געשפילט מיט א האלבע סענטימעטער ווען א טראפל ווען דו פאלסט א טראפל נידעריגער וואלסטו צוזעצט דעם אגן הר חיים די אייבישטער זאל קוקן דארטן וואס זייט ווי דאס איז ווי יעדע זאך אזוי בהשגחה פרטית ס'איז נעבעך נעבעך ווער האט השגות מ'רעדט זיך וועגן אזעלכע נשמות קדושות וטהורות דא פון די חשוב'ע ישיבה אזעלכע פיר קרבנות וואס האבן געדארפט אויפשטעלן הייזער אידישע הייזער אזעלכע פיר חשוב'ע בחורים 45 נשמות קדושות וטהורות. ס'איז געווען ווען מ'האט אריינגעלייגט דעם עקידת יצחק פון אלכסנדר, האט מען אריינגעווארפן אין אושוויץ אינעם קאלעך אויוון, האט מען אריינגעווארפן אים צוזאמען מיט טויזנטער תלמידים, איז די לעצטע מינוט איינער איז געראטעוועט געווארן, פון דעם איז געבליבן דער ווארט, ווייל איינער איז געראטעוועט געווארן בדרך נס, איז געבליבן דער ווארט און דער ווארט שטייט אין ספר. אז דער עולם האט אים געפרעגט דארטן טויזנטער אידן האט אים אריינגעווארפן דער עולם אין פייער, האט ער געפרעגט, האבן זיי אים געפרעגט רבי, עפעס חיזוק, וואס איז חיזוק? חיזוק? האט ער זיי געזאגט דעם ווארט, דאס איז די לעצטע ווערטער, מיט די וואלט מען אריינגעווארפן אין פייער, אז שטייט אין פסוק להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, האט ער זיי געשריגן, חסדך איז דיינע, להגיד בבוקר חסדך איז דעם אייבערשטנ'ס, אבער אמונה איז דאך אונזערע, האט געדארפט שטיין ואמונתנו בלילות. אמונה איז אונזערע, וואס הייסט ואמונתך? האט ער געשריגן דעם עולם אז ווען דער רבונו של עולם ברענגט א נסיון אויף א מענטשן, זאגט דער רבונו של עולם איך גלייב אין דעם מענטשן אז ער וועט ביישטיין דעם נסיון, ואמונתך בלילות, ווען ס'קומט א לילה איז דער רבונו של עולם זאגט אני מאמין, האט דער רבונו של עולם געזאגט לג בעומר אני מאמין אין די 45 נשמות, אני מאמין אין די אלע משפחות, אני מאמין אין די אלע ידידים, אני מאמין אין כלל ישראל אז זיי וועלן ביישטיין די נסיון און געדענקען אז איך פיר די וועלט, אז אלצדינג בין איך, און דאס איז דער אב הרחמים שוכן במרומים, דאס איז די אלף אלף וואס מ'דארף אריינלייגן אין מח ווען מ'גיט יענעם א קניפ, מ'גיט יענעם א ציפ, ס'טוט וויי, אבער דעמאלטס האלט ער דיר אן, דעמאלטס האלט אן דער רבונו של עולם האט אונז דא אנגעהאלטן אזוי, ווען ער גיט דיר די קניפע דעמאלטס האלט ער דיר אן שטארק. מ'זאל אפגעהיטן ווערן פון אזעלכע קניפן. ווי האט ער געזאגט איינער קלאפט אין א טיר, ער קלאפט אין א טיר. די קוקער איז ווייס, ער איז ווייס. טאמער זעסטו אז די קוקער איז שווארץ, זאלסטו וויסן, ווייסט ווייסט יעדער איינער אז די באלעבאס קוקט אויף אים דעמאלטס. די באלעבאס אוי שטייט דער אב הרחמן און קוקט מיט צוויי אפענע אויגן אויף אונז יעצט. אוי שטייט ער און קוקט.